Цӕгат Ирыстоны унитарон куыстуӕттӕн сӕ фылдӕр сӕхгӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй журналисттӕн абон йӕ пресс-конференцийы фехъусын кодта паддзахадон исбоны ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министр Тедеты Руслан. Куыд загъта, афтӕмӕй 134 куыстуатӕй ӕрмӕст 16 кусынц. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ паддзахадон мулкӕй цы куыстуӕттӕ пайда кӕнынц, уыдон хъуамӕ се фтиӕгты рдӕг дӕттой республикӕйы бюджетмӕ. Фӕлӕ бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фарон ӕмӕ ӕндӕраз ӕрмӕстдӕр иунӕг унитарон куыстуат бафыста паддзахадӕн. Къазна фӕхъӕздыгдӕр кодта 122 мин сомӕй. Паддзахадон уагдӕттӕ дӕр ӕнӕхъӕндзинӕдтӕй нӕ кусынц. Министрады кусджытӕ дзы басгӕрстой 280. Бирӕтӕм дзы нӕ разынд бардӕттӕг гӕххӕттытӕ, иннӕтӕ та заууатмӕ рцыдысты. Сӕ фылдӕр сты ветеринарон управленийы бӕрны чи ис, уыдон. Ӕрдзырдтой ма фысымуат коммунальникы фарстайыл. Йӕ цӕрджытӕ 15 азӕй фылдӕр тох кӕнынц фатертыл. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, агъуыстытӕ приватизаци скӕнӕн нӕй. Фембӕлды ма раиртӕстой, зӕххытӕ кӕмӕ хауынц ӕмӕ сӕ чи куыд пайда кӕны, уый дӕр. Республикӕйы исбоны ныртӕккӕ ис 35 мин гектары. Сгӕрстыты руаджы рабӕрӕг кодтой, кадастрон хыгъды цы зӕххы хӕйттӕ не сты, уыдон. Сты 5000 гектары, уыдонӕй цыппар хуымгӕндтӕ. Тедеты Руслан загъта, ахӕм зӕххыты хицӕутты кӕй сбӕрӕг кӕндзысты. Ныртӕккӕ республикӕйы инвентаризацимӕ гӕсгӕ нӕм ис 15 мин зӕххӕй, зӕххы гӕбазӕй фылдӕр. Уыдон дӕр нӕ бон у нӕ инвестортӕ чи сты, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Шаул Фажуры, уыдонӕн нӕ бон у раттын, цӕмӕй республикӕйы кусӕн бынӕттӕ дӕр скӕной, цӕмӕй бюджетмӕ ӕхца дӕр хӕссой, мӕ надӕмӕн гыццыл мадзал уа ӕви тыххӕй.